chun channel khat, video ipat masang un channel khat ga shout out u tin. Chi channel pen chu le RC Kitchen Family and Vlog kiti hi. Chi a kipan thah thil ti le hi in na. Hijeh chun chi channel ong hi ka subscriber ho le ka viewers hon ngailutna neitah in, lungsetna neitah in ama channel ong hi subscribe nabolpeh u tiuvin, chuban le share ho nabolpeh u tiuvin. Ama hi eimite dinga tabang hi bolkha um nailou ahin. Ama hi amasapen dingin ong katahsan ajeh chu ama hin me kihon dan style jat chom chom hi abol jin, me hon them tah ahin. Ama hi kanaote jong ahin. Hichun ama dingin ong ipan thei u pen u chu le subscribe hi bolpeh u tin, chuban le description a jong a link kahin koi dingin, a link hi che u tiuvin, subscribe bol u tiuvin, ama ong kei nei support bang un ama ong support u tiuvin, ama ong kasei ma banga chun ama hi me hon lam ahilou le jat jat ama hin abol jin ahi chun ama dingin ong pan thei chan a nabolpeh u tin, bol thei thei nabolpeh u tiuvin, chu laiya screen a ong hi alim hon kakoi, a channel min kakoi in, hijeh chun chi ama ong hi na support chen u te ti chu kahin sei e, ipi le ana visit tei tei u te o guys, ahi ong le video chu na pan tau te. Tua hi kei ong hilai jani dunga thilsoh na mun ina hetsoh kei ding ahiuvin. Chulai mun chu kei ong tuni hin gaga che in, gaga ve in, insung a in u chi, a in u a ka um hin na tua hi von thil le lo ahilou le lah thei khat cha vang um tapon. Ima jouse hi asuhset deu hitan na. La ga sei nom chu isopi pau. Ama ong hi amin ong chu ga sei da sese ngon non na hethem soh kei ding ahiuvin. Ama ong chi chihna nei in tin, tunung tuban le tabang hi ama nong ahin bol talou dingin ong hin tin, ajeh chu hibang gamboi laitah Meitei ten tha ding mat ding eiti nalai uva, eiho le eiho hitabanga ikimatsah got u hi thil dihlou tah ahi in na. Hijeh chun ama jong tunung tuban nong le tabang hin bol ong bol da ta hen lang, chihna nei hen lang, chisangin agam ago venbit doh jo dingin hin ngaito hen lang ama nong, tua panin ama jong kisem tha in tin ama nong tabang hi bol talou dingin ama jong temna ikinei uvin, chuban le ama jong ipi ham, achan nilom chang hitan na, achan nilom chan na ban uva tuhin ama hi kapanpina le kei khat na man ahipon, ama mi tamtah pin tha ding ahilou le mat ding ti hi nge. Ilunghan laitah u hin, isei di mong hi jong le imi isa itha a, ahile imacha kan nop nei pon, alem lona ding ong pon. Eihon ibol thei penpen u chu ingaidam lai sa, Christian chondan ong hin na. Hijeh a chu tha ding mat ding kiti hi ikam a apot ji vangin, chu hi dihlou tah ahin, ajeh chu isopi sanggam itha a ipi kan in ham na ipi lo ding ham. Hichun tu ikhat dunga chu WhatsApp dunga chu tampi kamu in, aloinu tabang bang hi ti hi nge. Aloinu chun ama bol chu ahet lou ding, aji acha chunga ichuh got nalai chi vang hi dan dihlou tah ahi in. Hijeh chun tukal tuban nong le thil kibol a le aji acha te nasana gotna pe ding natiu hi, chuchu Christian chondan ong ahipon, hijeh chun tukal tunung ban nong le hitabang kampao ahilou le kam dihlou tah ho iga susang, isu lou dingin kahin temin, ajeh chu mihem chu koi ham abolkhel lou ding. Ama sanga bolkhelna lentah tah um ding hinla, chuho chu tuni chan gei in ong imacha kilo ding pon, imacha amaho chungin ong vai akihom ding pon. Ama hi kapanpina ong ahipon, tunia kaga sei nom chu. Hitabang igam ago boi laitah a, hitabang hi ama bep seu hipon, midang dang ong bol hung um nalai ding tahsan umin, hijeh chun amahon lang tabang hi bol talouva, amahon lang tabang hi gel talouva, amahon tabang a agel sang uva chun ami asa avengbit jo uva, ami asa dingin pangkhom uva hita chu gam le go vengbitna ding pangkhom la cheh ute ti chu tuni hi amun tah a gaga che hin, amun tah a gaga che hi amaho in hi vet tokop le chuban le neokhat kalunggel kaga sei nom jeh a chu, chi a chu kei jong tu jingkah chu gaga che in, hijeh chun kahin tem nomna pen chu tunung tuban nong le Hitabang hi igam u goi ha dingin koima chan hitabang hi bol tapou te ti chu, chomlam kim tah tu jingkah video kahin sem hon, kahin sem ahin, hijeh chun ve jouse chunga kipa thu kahung seiyin, tunung tuban chih theina mang ute ti chu, chomlam kim tah video kahin semdoh hichan chu hitan tin, tunia jingkah a video kahin boldoh thei, kahin kapdoh theina chu chan chu hin tin, phat dang kit dan le video kapdoh thei um le hin kapdoh kahi teng le, kimuto taute, ahijongle tunia dingin hichan hin chai tangin, nabon un nadamsel tauvin. Khetset vang ma he, ha, khetset hi ve na. Tho ho hoi ta, bang loi loi thei tho hi. Pam langa pana hung khat ve hung kap ni na.